halabang solo ethe abang ke nilitum clear cut pinilada ke do arat kacesong arat lapen karbi arat do anawe anatumhan kapacini alam magalapualo arju pamenon je radakari kese isivet donangji puk akamathalong nilitum cedon pamelo lapen akenan sod lo problem akenan sod piniani pini non amat isivet topo palante nilitum ke non mata ready lo ce tokpo lapen arpu pen ci unai bu saben nilitum maka arpu pen da ci ubu bon sitame kai akisung lo pot halabang so akisung long bangke arja pamenanji madule nang cari nang calon pondok nilitum thang alam awe sitame non ke khai kisung apolo pot ilitum non karbi lo chalia song mate karbi students association na tuma bangke isivet nang don nang pusi chuning rilo nilitum mahipa laki karbi arat akimang pusi nilibang pudamji ladaki nili jungjung ale dak nilitum central committee tum akimatha jungjung palang kali kasi rat akimang bangke ilitum rat akimang long ke ilitum dodun bek ni do lapen kato kabe nilitum a members atunda nang cedon lo pusin nili ning telo cedon lasi puthar pachini thulo we are ready pini ang mongle ilitum jong si donang pulonten nilitum ready lo lan velo lasi kece song bangke tonang nilang kece chok kece theng tan bangke ilitum na hok tale damde ilitum akache song bangke pulut duci la bangke ni cibi pam menangji lasi nona bangke la sopor isida dolang non very sensitive ala ado ilitum konane khai alam ta nangle hoy ason bangjuno nangle hoy mane nangle elo lasi hala bang solong ta ilitum cerok tok nang kogi abangke kenang so athema ilitum phan bangke sari phale banda ilitum mang nang beri atum si do nasi halabang so alang tumak kemanglong bangke ilitum ludunang ne stami ilitum mo ilitum kongsun bang nang tanate ilitum bidi pensi non bangke parting nang po ilitum si parting nang po nang tum dele bidi kanglim patu tegi kanglim ilitum tak bidi kanglim tak nasi kadowe kecesong akote hanjira tumhan puthot pachini thulo labang so a message nang litum kadok kabe banta thanot pachini